Cześć. No cześć. Cześć, mój króliczku. Tak? Kto potrafi skakać? I się wykładać? Nie odganiamy psów. Cześć. No cześć. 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 Cześć, Kasinka. Nie gonimy go. Siuko ty. Kasiuka. Kto jest ta Kasiuka? Ja się pytam. Kto jest szalona Fredka? Kto? Kto jest Kasinka Fredka? No, na kolankach? Tak? No, na kolankach. Na kolankach. Kasinka. Tak. A tak. Tak ci brzuszeczek. Kasinka. Kasia, chodź. Dawaj. Tak, chodź. No chodź tu. No. Dobra, Kasia. Dobra, Kasia. Tak. Fredka. Kasio, Fredka. Kto jest Kasią Fredką? Kto jest Kasią Fredką? Tak. Brzuszeczek. No dobra. Kasina. Kasina. Kasina, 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 Kasina. Kasina, chodź.